Rahvas on koos, et hea tervisekeskus rahvas, suur rõõm meid üle aasta jälle kõiki koos näha, et aasta aega tagasi olime väljas mingi läbimeikamised ja ühe sünnipäeva ära märkimine oli tore asi ja eesmärk võiks olla, et üle aasta aja me omavahel saaksime ka ja tööasjade suhelda, aga loomulikult, et kes tahab ikkagi diagnoosi ka panna, et see on ka igati pidi täna nagu tere tulnud. Aga meil on väike mittealkohoolne jook, toreks klaasta kokku lüüa ja lihtsalt omavahel natukene vestelda ja muljeid vahetada, kuidas meil see aasta on läinud ja kõigest muust ka. Kes tahab kedagi kiita, kas kedagi teist või ise ennast, et alati on sõnavõtud ka võimalikud.